Bagabo nimuze ndabereka ingene twakaranze aka gatirapia ndakubwiza ukuri ingo nyene tugategure turi hamwe turi kuyaga dutera inkuru murashobora kwandika mu makomentare ntama rero tuyage. Hariho abantu baguma bavuga ngo ntibabona ngo amavideo yanze. Igihe utabona amavideo yanze bisobanura urayibona nk'ivideo yanze ntuyikunde. Rero igihe utayikunze canke ngo uyigaburira abandi canke usige komenti ntibabandanya baguha kuko benshi ndabona ngo yo ngo sindarinda guheruce postinga everyday. Rero gihe utabonye amavideo yanze kandi mfise amavideo menshi yo kwigisha ukuntu mukora utuntu n'utundi ndafise n'indimu ngaho niyo tuza kuyirongesa. Rero igihe ugomba kuronga ifi neza urayironga n'intuze n'akaji k'indimu kaca gakuramo kaya kanuko kabi kifi. Rero ni vyiza mukoresa indimu mugutayifise ntiwipfuze yoze neza ukarange tu nta kibazo. Okay, sawa. Hariho n'abakunda utwo tubaba tu mugabo wowe udukunda ntudukure ko kuko ndumvise umenga benshi baradukunda ngo badusize ngo uturungo bakagakaranga mu mavuta ngo kararyoha. Wowe ugira ibikoroheye ndakubwiza ukuri ntiwipfuze nka Eva. Muri iyi ekonomi ndakubwiza ukuri no kwiga uburyo turya ibintu byose. Danje. Hama rero hari umuntu yigeze kubaza muri komentare ko ifi twebwe tuyigura bayibaze ivyo munda babikuyemwo, ivyo munda baba babikuyemwo murabibona. Twebwe rero tuyigura yari ice kubera yari frozen carimwo indani. Rero ngoma manza ndayikure ko mbega babita guta amagaragamba. Genda uharuruko hari gihe usanga hariko nyene amagaragamba uharura nyene ukuraho umake sure ko usanga barakuyeho vyose uharuruko ifi yawe uyitegure neza. Murabona aho nko ku mpande usanga harimwo amagaragamba uyoze nyene neza umake sure ko ibintu vyose ubikurako. Hari abapfa gukatagura uko nyene bagasira mu mavuta. Danje ni ibintu vyinshi bizoduhitana. Okay, genda rero ukate no musi ndagomba kuzikaranga ndazikatakatse apana umutumba wose navyo urashobora kubigira uku. Hama rero ugenda ukate wewe ukatamwo kabiri gatatu bagabo ukora ivyikoroheye na family yawe. Murabona uko nyene haro n'ugeze kuvuga ngo gutera comment ngo ntuze ngo sindayogeze neza. Urayoza uko nyene wowe usanzwe uyoza gusa wibuka ukuremo mbega bayita amagaragamba. Ajya amagaragamba uyoze neza n'indimu uyisangure neza. Hama rero zewe ndayikatamo gatatu kane nkuko canke gatatu biravana n'utwo tubaba turashobora kudusigazaho canke turya tugaragamba canke turya duhwa nariko turaryoshe wadukaranze wadusize ikirungo kabonyagura. Ndakubwiza ukuri muri ekonomi collagen tuyikura hose. Hama rero umanze unyene uwoze bikeyi ubisire ngaho. Hama rero tuza gukata ya ndimu aho tugomba dusiremo ya ndimu kugira nyene tuze kuyironga neza. Uzofata indimu kayikata uko umemega ko hejuru mbese muri y'amazi mu mazi makeyi ugatereramo niyo ndimu vyose. Genda rero ufyonderamo manze ukuremwo ji ano kugira nyene twice kaya kamuto. Ucumanza wayigize ucumanza urindire iminota nk'itanu 10 indimu irimwo. Hama rero zewe ndagiye kuyirongorora ndakuyemo vyose. Fata kunyu urunge ko hejuru ugenda urunga hose umake sure ko uyirunga neza kuko agafi n'ukuri gatoko uwasize ko intuze ya kunyu gakwiye. Amugenda ukarabe uhindura ibintu n'ibindi. Hama rero ndaringiye kuzana agapapuro kugira nsiremwo ka kamagi. Akaniko benshi bavuga ngo kazohava kaduhitana. Ndakubwiza ukuri ni Imana yonyene izibirimwo. Hama rero usiremwo agapiripiri kubera ufise abana mugabo akanika baba gosi. Igihe ugenda kugakaranga gusa karamatira ko nyene mu birungo usiremwo akagapavro n'agapiripiri nyene bivanze ugenda umemegaho hose umake sure ko agafi gafata ikirungo. Ndakubwiza ukuri. Hama rero ubo wasuhize n'amavuta ku ruhande. Murabibona hari amavuta hajya ku ruhande ndasuhize kugira nyene nze kuzikaranga ziri ready. Ndasubiye kumemega ko akamagi gakeyi kuko ndari mbonye umenga ntizindari ready. Zivange ndakubwiza ukuri n'ubwonko butakare. Nuko ntago kompiri ku buzima. Aka black pepper nako memege ko gakeyi gusa nturenze urugero.
uko nyene murabona ariko ndongeza nyene kuko ngomba nyene ndazikarange urabe neza ko ibirungo vyafase hose ugenda ukwiza tumanza urindira akanya gato ugenda nyene uzisire muri ya mavuta murabona uko nyene ntimukompirike ibintu mbese ibintu vyo gukaranga agafi ni ibintu vyoroshe gose murabona hama rero rindira gatoyi zikarange umwanya utari muto ku ruhande rumwe mu kuza guhindura ku rundi ruhande ucubura teka n'ibindi ngaho ku ruhande nyambara agasosi ushusha nyambara intuze y'umuceri uteka ku ruhande ubigire zewe ndaciye nteka agaceri ku ruhande kuko ndari mfise isombe rero nyene bagatuza gukubita isombe n'agatirapia n'agaceri ndakubwiza ukuri nuko hama rero ugenda uhindukiza uku nyene kugira nyene zibe zahiye neza gusa wirinde satana atera hose ntaguturire rero zahiye nyene ubona ko zahiye neza mu mavuta genda uzikuremwo uko nyene mu mavuta ayo mavuta usubira kuyakarangamwo ifi urayarindira hore uyamimine hamucu yabika mu gacupa kayo kugira nyene uzoyakarangiye ikindi gihe hari abantu bigeze kumbaza ntushobora kuyatekesa umuceri ntushobora kuyatekesa izindi ndya ni ifi gusa uyakarangamwo sawa rero mugira ibihe vyiza bye